Hola, ¿qué tal amigos? Estoy aquí en la Fogata 14 de Cherán, Michoacán. Y nos acompaña aquí una de las personas que participan en este evento que tradicionalmente se llama Fogata y que él nos va a dar los pormenores de esta tradición. Díganos. Pues sí, personalidades que nos visitan, les vamos a dar una breve historial de los acontecimientos que se tuvo aquí y el por qué nuestra comunidad se levantó en lucha en esta comunidad, que fue a razón de que el crimen organizado estuvo devastando nuestros bosques. En un momento dado, la gente de la comunidad estuvimos pasivos, nada más viendo pasar los camiones llenos de madera. Pero ya en un momento dado, que ya nos tenían, ahora sí, hasta la coronilla, como se dice, hubo un grupo entre los cuales principalmente se levantaron, que fueron las mujeres y unos comuneros que estaban más pues en contacto con la naturaleza, y fueron ellos los que iniciaron un día como hoy en el Calvario, que así le llamamos, una parte de arriba de aquí de nuestra comunidad, que es donde se inició. Y bueno. ¿Cuánto hace de eso? Eso hace ya 7 años. 7 años hace de ese acontecimiento que precisamente hoy es en el cual estamos cumpliendo y no festejando, sino conmemorando este aniversario. Y pues fue el motivo por el cual nos dolió que la gente del crimen organizado nos hirió y nos lastimó mucho dentro de lo que cabe nuestro patrimonio de la comunidad. Y fue así como se inicia esta lucha, en el cual fue un motivo por el cual estuvimos unidos todos y de manera constante. ¿Para qué? Para pues combatir precisamente y expulsar al crimen organizado. No fue fácil, fue una tarea difícil, hubo muchos sacrificios, hubo muchos caídos, y ya que pues el gobierno pues no operaba para combatir al crimen. Inclusive pues se manejó y se concluyó de que también a lo mejor estaban incluidos ellos. Pero nosotros, la gran mayoría de la comunidad, de una manera pues en la búsqueda de cómo organizarnos para contrarrestar esa forma de trabajar de otras personas. Muy bien. Se unió, y por ello que aparecieron las fogatas. Vamos a hacer un corte aquí, y en el cual yo le agradezco. ¿Sí? Vamos a pasar al siguiente.